Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 1 mac 2019, añí Nur Fattoror killa ónorare Rohingya Mukor TV-tti foila cúrut mazé, Aikkafor mazé tará yó zoli giyé buli hoiyé de yían hoiyúm. Yar bade aró bout bout hóbor asé. Aikkafor mazé tará yó zoli giyé buli hoór. Tóile tará yó zoli giyé de né, zolai diyé de né, yíanoré gom gorí báfo. Kiyólla hoilé zoli giyé de, zolai diyé de bec kom asé. Héçe fóti 40 háttán dabbaf zoli giyói, eskuthar. Ekkán garíyo zoli giyói, fulicor garí. Iín hóbor nelaiyé, bout attú atta giyé. Héçe kiyé hotá tuli ané, dhoktor Rohingyar Allehit mazé de asé, keén keén, keén keén, keén keén hotá tuli aner, lekin añárar híanor bicóy noó de hétalla buli óre yían añárattú zanono nosá. Añárar íinor honó zorurot nái, zoli giyói de yían fúnailam. Zolai diyé de né náki zoli giyói de, náki huníkiye aiyóre dóra diyé de, yíanor honó aijjó saport no aiyé huníkiye. Er thaip fuella buliyóre, e hódde híbaye maramari gorólla buliyóre, Rohingyar hamti aigiyói buli hoó, Pyeton Su Wenji. U Tin Swe hódde híte hódde, ar noiya gorí uggúa ducmon uçílo de U Tin Swe hódde híte. Ek firkar mazé ebbar ezzone ezzon uçé, hódde nani ezzone hoil, Tura U Swe Mong hódde híte, ya, híte uggúa faáthi bañdibó en hoór, mani híte uggúa faát bañdibó. Aijjó habos tulí no de sorkaror hañsé, te uggúa faáthi goríbo. Tóile aijjó elekcon komiconor eçe aijjó habos tulí no de faáthi goríbo de yían, te uggúa faáthir nam di uggúa faáthi bañdibó. Éinla hoiyóre ekkán awaz diyé. Híte Rohingyare bicí dhakka mari aró hotá hoil dé. Yar age eri, hoddin age. Ab ehón abbar íte tuáñra boitte ekkána gorí koume bicí tana mazé nalis goríbo hoiyé, Muslim komiuniti ókkolottí, Rengun mazé. Aró endilla endilla bout hotábattára ókkol hoi aiccé. Bangladecótti nalis goríbo hoiyé, maf sai aito hoiyé. Íin illa buli óre íte abbar boitte mektor U Tin Swe hódde ítar borabor zamma de híte cúru gorí diyé. Híte hódde, íte yó uitele uitele fuainna ódade Wenjin mazé. Dhoóñr manúic. Hóde Rohingyar mamala tíai giyói er thaip fuella buliyóre. Lekin yían tíai giyói en hoilóde, decóitta ókkolóre hoilóde ki Rohingyar mamalaré tíai garai rakó. Tíai giyói de no. Rohingyar mamalaré mamala yíanor bazadi tíai garai rakó. Decót nogóluk, nuaiyók. Decót aibó hoilé houwán mamala nele só. Decót zodi aibó en hoó, Rohingya, decót zodi loizaibó, noloizaibó, inor mazé, tará loizoinna, Bangla sorkare doinna, Rohingya nozoinna, Rohingyar dafaye dafaye ziín niki dóra ókkol asé, iín beggín tulí dóroinna aiccá ókkol, iín hotá ókkol neele de hétalla buliyóre, decóitta ókkolóre te nize mana goilló de. Yían, e thaip fuella buliyóre Rohingyar hamman noór, Rohingya ana noór, en hoódde mani nuanito hoódde, decóitta ókkolóre yíanor babote karwai nogoittó hoódde. Ar dhoóñr maincé hotá eddur hoóde. Toi añárattú keéngorí góliyum de, héinla taakid gorá foredde. Góliyum. Manúic zaibou, 10,000, 50,000, 2 lákor leisó dibou Bangla sorkare. Manúic zaibou, nozaibou. Híin sammonor gáñçor gurat zaiyóre mafazup óibo de. Leis dibou, zaiyum, zo. Zaibar iccar mazé, fotor mazé yíot hoiyum na, añáre hámaka sóol motivecon dóra foré de. Eén óile zaiyum diya, noóile nozaiyum. Homse hom mamala ar hoddúr bori aibó. Keén? Mamala ar hoddúr bori aibó. Héngori héngori óre age za duwa mamalare. Hétolla Borma sorkare de asé ki hoódde, hóde, e thaip fuella buliyóre de asé, Rohingyar mamalagan, hé durot tíai giyói, tíai giyói de né náki tíai garai aijjó de, tíai garai aitto hoódde, héinla héinla hoódde riya, to behétor buzó, karwai goró, ze ziyántu faró yíantu. Busidongor mazé, WY, Kamara, hoódde, Temma, Ka mara hoódde híyanottí, ငါး ခြောက် လေး, fañs só sair, thairong zibá asé. Hé thairong íbattí, boumu ezzon loiyóre, militeri ezzon loiyóre, farailla duizon loiyóre. Hongáçettí ka mara ငါးခြောက်လေး hoódde thairong íbattí, boumu ezzon loi, militeri, mane ene militeri ezzon loi, farailla duizon loi. Tará mot sairzone, sairzonottu faiyé dé 880 miliyon thiañr, 80 lak, 880 lak. Bolke beci, aró bout beci. Mane ki, ín hísab gorí aró kulai aní no fare dé hédun eriya. Hísab gorí kulai aní no fare dé hédun. 880 miliyon thiañr. Hédun thiañr dase WY Busidongor dóra foijjé. Tóile ebar hotá nái. Híinte ezzone hoódde ei falla, eir manúic falla, eir maincé ena goré dé hoói fari, ARSAr maincé ena goré dé hoói fari. Ín noóile ARSAr manúic óibo ei sairozon, noóile eir manúic óibo ei sairozon. Ezzone eçé hoói aiyér dua. Kiyólla, yar age ki hoóilde, uzon oltúe hoódde íte Bormar sairó dahottí hátiyaror fathi ziín asé, iíne de asé, nicá fanir dánda tará bicí gorér, en hoóil. Eir manúic, ARSAr manúic engorí gorér, en hoóil zodi, tóile hín, militeri boumu ezzon, militeri ezzon, am manúic duizon Mog, iíno ARSAr manúic, noóile eir manúic, en hoór maincé. Mane, théliyoré diyé deri. Toi, Aung San Gyani. Aung San Gyani, ke Cembreni ne, naki Cembreni mazé boiçók óiye dé, Cembreni ni. Ítarar bosóror din eriya. Bout bosór baade, e bosór gorí farer, bosóror din. Tóile héçe giyé dé héçe, 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, tin din fán táibo, íbaye hotá dibo tin din fán. Maincóre kuittai loibo deri. Héçe hoódde, cántilla buliyóre cánti aité, cántilla buliyóre cánti aité, mane, cántilla buli entezar 10 bosór homse hom ham gora foribó. Toi cánti ait fare dé hoódde. Muúnti 10 bosór. Híbaye aiyér dé baror mazé 2020 mazé 5 bosórolla faibo. Yar baade 2025 solibo. 2025or mazé faibo. 2030 solibo. Hé todin mani batte ham gora foribó. Toi cánti aní faribó dé. Cánti ait fare dé. Hé roudda guñçar decóitte tíyaiya ham goillé cánti ait fare dé. 2000 hom mazé batte aró, ze hono decóittattú cánti zodi ainto mone hoilé, cántir entezaror mazé 10 bosór de asé, kuñi gorí, uwai uwai gorí ham gora foribó. Tóiyore cánti ait fare. Híbaye de asé, Cembreni nine, ei din, eçe zibá niki zatiyo din manar, ítarar decóitta din, hé din íbar mazé de asé añárar táki, íbaye 2 din tákiyore hotá iín hoódde. Fottí zat ókkole decóitta din manar. Aijja bout bosór. Fottí zat ókkole Bormar mazé decóitta din manar. Bout bosór, bout bosór, no? Ar hodún Arkanor mazé Ruáingga báiyain asé dé. Añárattú ekka, añárar purbo murubbi ókkolottú hono ekkán azzú yó no accíl ni, ei sób cis iínolla. Náki meçi uñçiyóre banabattú háil dé. Makin meçi uñçiyóre banabattú háil dé. Fuzzi aindóre meçi uñçar diyé dé. Tíyai mutibo mutibo gorí azi añárar zindigi ekkuare fúrai gel goi. Toi báiyain, zindigi no fúraibar agottí, eçé ar uggúa maincé ekkán bálai goijjíl, bokto uggúa accíl. Zettót bálai yián kamiyab no foóñse, bálai yiáne fit baiyé abbar. Zibá sultan ukil hoór, bor sultan aikká bor. Bor sultan bóle, Mongdut mazé aiyóre, Aung San Gya táite. 1954or mazé. Ó Ruáingga báiyain, tuáñra 2500 manúic mor fúañti aiyó. Tuáñra ammiyó sane din banai faro fán, Ruáinggar din banai faro fán, aññí tuáñrare de asé Tuáñrare aññí lain gorí di. Sultan Ukil zibá hoór híba táite. Ó Rohingya bái ain, 25 zon manúic aiyó tuáñra. Faáthi bañdí, aññí tuáñrare de asé Rengunot loi zaiyum, tuáñrare loi zaiyóre, tuáñrare de asé nizor koumolla ham gorí faro fán, nizor koum hoiyóre decót mazé tái faro fán, aññí tuáñrare de asé fattha mari di, tuáñrare mozbut gorí di, aiyó. Koume bóle, Siddar Barano honó mazé bidiyur hoól accíl, backúdor hoól, honót hoiló. Tóile yían mazé zaiyóre, hóde ar bóñr dito zaga nofoódde né, Sultanya, en hoó bóle. Bosór íba giyé, 56 aiccé abbar. 55ottú 56ot mazé abbar aiccé. Ó Rohingya bái ain, tuáñrare Bormaye nela dibó. Ó Rohingya bái ain, tuáñrare Moge lati maribó. Ó Rohingya bái ain, tuáñrare de asé, e decótti duñrai dibó, e decótta noó buli hoói. Októ uggúa endilla aiyér. Añár gari bára di aiyó. Sultan Ukile fítinot tíai tíaiyóre, hé manúic aijjó ziyata asé de yó asé. Hotá iín fúinne de, manúic iín aijjó duniyair mazé asé de yó asé. Macállah. Umor aijjó asé. Ó Sultan Ukil, hóde tuñí ar hotó boóñt diba koumoré en hoó bóle. Íbaye hoódde mor hóssa. Gari bára aiyón zon, boarding bára hotel kéçaiya zedún gorá foré, íba ki mor hóssa. Aiyó tuáñra. Tuáñrare Bormaye nela dibo dé. Tuáñra nela zaibar cómot mazé kiyóre buzáiyo nofaribá, hoóiyo nofaribá dé. Duniyaittú aññí zaiba goi dé. Hañdiba dé. Gañçot boói kul gorí nofaribá dé. Tuáñra farái nofaribá, honómikká, honómikká zai nofaribá, honókiyóre buzái nofaribá, honómikká kissú gorí nofaribá. Endilla októ aiyér dé. Tuáñrare lain gorí ditam. Koumoré lain gorí ditam. Tuáñra 25 manúic aiyó. Ezzon duizon no, 25 zon. Tuáñra tíaiyóre hotá hoói faribá. Abbaró dhak maijjé ar hóde no. Tuñí hóde ar hotó boóñt diba koumoré. Nizor gari bára loiyóre zaito hoilde. Hé dhak íbat mazé fúinne dé manúic aijjó dé ziyata yó asé. Kiyal goró. Bala, balai goríbolla purbo murubbi ókkolóttu niyot accíl, goijjíl. Lekin koume yó dár no de. Decótta yó bicí cánti dewa, bilor mazé zon hóran óile, bilor mazé zon honó dhahottí nathok dóri anon, farar matá de matá nason, hé bou dóri loizongói, ítar gua uitar loizongói, uitar zerman loizongói, bila hañsat furi tákon, éilla. Are dóñr sinta dú firitir mazé añára zindigi fúrai giyói, azi añára kiyó táki, théngor tolor meçi eri noót uddá tíai nofarir. Foriyar zobinor mazé aiyóre tíai forer añáráttu. Óre óile dud dud saisé, óre óile dud dud saisé. Agamite añára incállah añára kayem goríyum, añára decótta boniyum, añára decóttar usul goríyum, añára karwai goríyore incállah age zaibálla kucíc goríyum. Hár hár forodon. Ducmon ó yían báfo, dustó yó yían báfo. Añára apna apna, ducmon edde dustó gorí táit fare apna apna, koume koume. Lekin Bormar belar mazé fuainna báfo beggíne, fuainna no báfo de íba añár dustó ói no faribá. Tuáñttú yó honó dustó tái no faribó. Kiyólla, Bormar belat fuainna, Moge so, Mog Borma, eéne óile fuainna mare. Mane, tará tará eéne hoijja ya Ruáingga nái diba, ya tará tará hoilla bazera no. Ikká Borma, Ruáingga zaibo en hoile mottor buçor gorí ere duní zone hotá ek dhoilla hoó ya, ikká firi ere. Kiyal goró. Añárattú yó yáttu baró behétor quality bonan sa. Aró bi añára musolman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.